Nunca pensé que algo tan pequeño pudiera sembrar tanto miedo. Desde que el chavo llegó a la vecindad, era solo un niño travieso, con hambre y risa contagiosa, capaz de sacarnos de quicio a todos. Pero había algo en él que yo nunca había notado hasta aquella noche. Algo que no era visible para los demás, pero que yo podía sentir en cada sombra, en cada silencio, en cada rincón de la vecindad. La vecindad siempre tuvo ese aire antiguo, de ladrillos desgastados, escaleras que crujían y ventanas que chirriaban con el viento. Durante el día, todo parecía normal. Niños corriendo, doña Florinda regañando a Kiko, la Chilindrina escondiéndose para gastar alguna broma, y yo intentando pasar desapercibido, sin pagar la renta, esquivando problemas. Pero por la noche, la rutina se transformaba en algo inquietante. Las sombras se alargaban, el aire se volvía denso y silencioso, y yo sentía que algo acechaba detrás de cada esquina. Todo comenzó un jueves, al regresar de trabajar. Estaba cansado, con las manos llenas de grasa y el olor a aceite pegado a la ropa. La luna estaba alta y clara, iluminando los muros de la vecindad y los ladrillos descascarados. Al pasar frente al barril del chavo, algo me hizo detenerme. Lo vi sentado, inmóvil, con esa expresión que conocía, pero diferente. La sonrisa estaba allí, pero no era la sonrisa inocente de un niño travieso. Estaba fija, tensa, clavada en su rostro como si los labios se hubieran pegado. Sus ojos negros y abiertos me atravesaban, y lo peor era que no parpadeaba. Al principio pensé que era una broma, que estaba jugando. Pero había algo en el aire que me helaba la sangre. La vecindad, normalmente ruidosa incluso en la noche, estaba silenciosa. Ni un gato, ni un perro, ni un solo insecto rompía ese silencio. Yo me acerqué con cautela, llamándolo por su nombre, intentando que reaccionara. Chavito, ¿estás bien? Nada. Solo esa sonrisa, inamovible, clavada en mi rostro. Un frío recorrió mi espalda. No recuerdo haber sentido algo así antes, ni siquiera cuando la Chilindrina me gastaba alguna broma pesada. Esa noche no dormí. Escuchaba pasos inexistentes, risas lejanas y un roce leve en la pared de mi cuarto, como si alguien caminara pegado a mí. Intenté convencerme de que era imaginación, de que la noche alteraba mis sentidos. Pero al día siguiente, al abrir los ojos, el chavo estaba en el patio, jugando con Kiko y la Chilindrina como si nada hubiera pasado. Nadie notaba nada extraño, nadie parecía verlo como yo lo veía. Con el tiempo, los episodios se hicieron más frecuentes. Cada noche, al mirar por mi ventana, lo encontraba allí, pegado al cristal, observándome con la misma sonrisa que no parpadeaba. Sus ojos negros me quemaban la mirada. Intenté hablarle, gritar, pero siempre había un silencio absoluto, roto solo por su respiración lenta, apenas audible, que parecía contarme un secreto que no quería revelar. Pronto, su comportamiento durante el día comenzó a cambiar. La risa, antes juguetona, se volvió estridente, cortante. Se escondía más tiempo en su barril, y cuando salía, sus movimientos eran lentos, calculados, medidos, como si midiera cada gesto y cada reacción mía. Una tarde lo vi junto al patio de doña Clotilde, mirando hacia el suelo con una concentración que ningún niño podría sostener. Levantó la cabeza y me miró. Y en esa mirada, sentí que algo dentro de él ya no era humano. Con los días, la presencia del chavo y de esa sonrisa inmutable se volvió insoportable. Ya no podía mirar la vecindad sin sentir que me observaban. Cada sombra parecía alargarse más de lo normal, los ladrillos parecían inclinarse hacia mí, y cada sonido mínimo, un crujido de madera, un golpe leve, parecía sincronizado con sus movimientos. Una noche decidí vigilarlo desde mi ventana. La luna estaba alta, pero su luz parecía diluirse entre las sombras. Lo vi levantarse del barril con una lentitud calculada, cada paso resonando sobre el patio silencioso. Y entonces lo noté. Una silueta detrás de él, alargada, delgada, humana pero deformada. Se movía sin tocar el suelo, como si flotara, y parecía imitar cada gesto del chavo. Mi corazón latía desbocado. El miedo era físico, me quemaba el pecho y las manos. No podía quedarme quieto, pero tampoco podía apartar la mirada.
Era como si la vecindad misma me obligara a mirar, a presenciar lo que se estaba formando. Quise gritar, alertar a los demás, pero ningún sonido salió de mi boca. Sentí un frío intenso, como si el aire se hubiera vuelto líquido, denso, pesado, presionando mis pulmones. A partir de esa noche, el chavo empezó a aparecer en lugares imposibles. Al borde de mi cama, en la ventana del pasillo, detrás de las puertas cerradas. La sombra siempre lo acompañaba, creciendo, estirándose, fusionándose con él. A veces sentía que tocaba algo con mi hombro, o que algo rozaba mis pies al caminar, pero al girarme, no había nadie. Solo la sonrisa que no parpadeaba y los ojos negros fijos en mí. Decidí actuar. No podía seguir así, atrapado en un juego que parecía eterno. Agarré un tubo de metal y salí al patio, dispuesto a enfrentar lo que fuera. La luna iluminaba los muros de la vecindad, creando sombras que danzaban como si tuvieran vida propia. El chavo estaba en su barril, inmóvil, y detrás de él, la sombra. Alta, retorcida, deformada. Mi respiración se volvió un jadeo, cada paso que daba era un esfuerzo titánico, como si la vecindad misma tratara de detenerme. «Chavito, detente», grité con voz temblorosa. Nada respondió. La sombra se deslizó hacia mí, lenta, calculada. El chavo saltó del barril con movimientos imposibles, demasiado rápidos para un niño, demasiado fluidos para ser normal. Sus extremidades se retorcían, su cuerpo giraba y se flexionaba de manera antinatural. La sonrisa fija me paralizó por un instante que se sintió eterno. Intenté retroceder, correr, escapar por los pasillos, pero la vecindad se deformaba a mi alrededor. Los muros parecían alargarse, los corredores se estrechaban y las ventanas se cerraban solas. Cada intento de abrir una puerta era inútil. Estaba bloqueada o se cerraba de golpe, como si alguien o algo jugara conmigo. La sombra me seguía, extendiendo sus manos largas y frías, pegajosas, rozando mi piel y aumentando mi terror. Llegué al barril del chavo, intentando encontrar algún refugio, pero él estaba justo frente a mí, con la misma sonrisa que no parpadeaba, y la sombra detrás, sus dedos estirándose hacia mí. Sentí un peso en el pecho, como si me comprimieran con fuerza, y una parálisis me recorrió el cuerpo. Quise gritar, golpear, moverme, pero no podía. Cada respiración era un esfuerzo y cada segundo se prolongaba como si la noche no tuviera fin. Finalmente, intenté correr por el patio, esquivando sombras y esquinas deformadas. Cada rincón parecía alargarse hasta el infinito. Sentí su aliento en mi nuca, frío, pestilente, pegajoso. Y entonces, lo vi. La sonrisa que no parpadeaba estaba frente a mí, a centímetros, y esa sombra retorcida se abalanzó. Mis piernas cayeron, y el miedo alcanzó su máximo, un terror absoluto que me hizo gritar hasta quedarme sin voz. No hubo escape. Cada intento de huir solo me acercaba más a ellos. La vecindad misma parecía alimentarse de mi miedo, deformándose y atrapándome. Finalmente, un frío intenso me recorrió todo el cuerpo, y la última imagen que recuerdo fue la del chavo y su sombra acercándose, la sonrisa fija y los ojos negros absorbiéndome. Todo se volvió negro. Desperté, o al menos eso creí. La vecindad estaba en silencio absoluto. No se escuchaba el correr de los niños, ni las voces de doña Florinda, ni siquiera la brisa moviendo las hojas. Todo estaba congelado, inmóvil, como si el tiempo se hubiera detenido. Pero la sensación de ser observado permanecía, intensa, opresiva. Sentí un roce en mi espalda y un frío que me recorrió como un cuchillo. Sabía que no estaba solo. Intenté levantarme, mirar a mi alrededor, pero cada movimiento era un esfuerzo titánico. La sonrisa que no parpadeaba apareció de repente frente a mí, flotando entre la penumbra. El chavo estaba allí, pero ya no era un niño. Su cuerpo parecía estirarse y encogerse al mismo tiempo, sus ojos negros me absorbían por completo y la sombra detrás de él se extendía por toda la vecindad, convirtiendo cada muro, cada pasillo, en un laberinto de oscuridad y terror. Corrí, aunque no sé hacia dónde.
Cada paso parecía eterno, los corredores se alargaban, las escaleras se inclinaban, y cada sombra que cruzaba mi camino parecía cobrar vida propia, replicando la forma de la sonrisa. Mis gritos no producían sonido. Solo mi corazón acelerado rompía el silencio. Intenté esconderme en cada barril, cada puerta, cada rincón, pero ellos siempre estaban allí. El chavo y la sombra. Finalmente, llegué al patio central, el corazón latiéndome en la garganta. La luna iluminaba los muros, y la sombra se extendía como un manto negro que cubría toda la vecindad. Intenté armar valor, levantar el tubo de metal, golpear, defenderme, pero el chavo estaba frente a mí en un instante. Su sonrisa fija era un abismo, y sus ojos negros me absorbían la fuerza, la voluntad, incluso la memoria de por qué había intentado luchar. Sentí sus manos sobre mi pecho, frías, pegajosas, imposibles de quitar. La sombra se deslizó sobre mí, envolviéndome, aprisionando cada parte de mi cuerpo. La presión era tal que apenas podía respirar. Cada intento de moverme me causaba dolor, cada respiración era un esfuerzo que quemaba mis pulmones. El chavo permanecía frente a mí, inmóvil pero aterrador, la sonrisa inmutable, y detrás de él, la sombra parecía alimentarse de mi miedo, creciendo, extendiéndose, haciéndose más densa. Mis ojos comenzaron a arder, y el miedo se transformó en desesperación absoluta. La vecindad ya no era un lugar físico. Era un monstruo viviente que me atrapaba. Cada ladrillo, cada puerta, cada pasillo estaba controlado por esa presencia que había surgido del chavo. Intenté gritar, suplicar, pero no salió un solo sonido. La última cosa que vi antes de perder la conciencia fue la sombra inclinándose hacia mí, sus dedos alargados tocando mi rostro, y la sonrisa que no parpadeaba acercándose, consumiendo toda la luz a mi alrededor. Cuando desperté por última vez, no era la misma vecindad, no era el mismo mundo. Estaba atrapado en un lugar que parecía igual, pero todo era distorsionado, grotesco, más oscuro. La sonrisa me seguía a cada paso, los ojos negros me miraban desde cada sombra, cada ladrillo, cada objeto cotidiano. Intenté correr, buscar un refugio, pero todo era inútil. La vecindad me había atrapado, y yo ya no pertenecía al mundo de los vivos. Nunca logré salir. La sonrisa que no parpadeaba se convirtió en mi realidad constante. Cada sombra me recordaba que estaba atrapado, cada sonido me recordaba que estaba siendo observado. La vecindad se convirtió en un laberinto eterno de oscuridad, miedo y desesperación. Y sé que, tarde o temprano, el chavo volverá a aparecer, con la misma sonrisa, los mismos ojos, y esta vez no habrá manera de escapar.